60 адӕймаджы Цӕгат Ирыстонӕй архайдзӕн фӕсивӕдон форум Машук цӕудзӕн 13 ӕмӕ 27 августы онг. Уыдзӕн ӕртӕ фӕлтӕрӕй арӕзт. Проект рахызт федералон ӕмвӕзадмӕ. Сӕйраг мадзӕлттӕ баст уыдзысты Уӕрӕсейы культурон бынты аз кӕй снысан кодтой, уыимӕ. Нӕ бӕстӕйы алы регионтӕй 500 адӕймаджы равӕрдзысты сӕ проекттӕ алы номинациты. Се хсӕн патриотизм, бархиондзинад, сфӕлдыстадон хъӕппӕристӕ ӕмӕ ӕнгом бинонты ахастдзинӕдты фидардӕр кӕнынад. Помимо того, то, что у нас на форуме присутствует образовательная программа, которая является обязательной для каждого участника, также есть и всероссийский конкурс молодежных проектов среди физических лиц, где каждый присутствующий участник на мероприятии может подать заявку и выиграть грант в размере до 1,5 миллионов рублей. Я уже реализую проект на данный момент. Он называется «Клуб интеллектуалов и любителей книг Нарт». И вот в ходе реализации я обратила внимание на то, что наша молодежь не читает осетинских авторов. И вот я решила создать новый проект, где мы будем рассказывать в видеоинтервью о авторах литературных, осетинских именно, и о их произведениях, о какой-то культурной ценности этих произведений. И привлекать мы будем к этому экспертов, это педагоги филфака СОГУ и научные руководители СОИКСИ.